Aḥlil rrehbayat ma nettru aḥlil. Mazal lɣiba tḍul tettkemmil. Teɣli-d rrehba yak ma nettru aḥlil. Seg wasmi d-nelba yeḥreq ttawil. Melmi i d nnuba lferḥ ad iɣil. Anwa ara seqsiɣ ad yeḥku fell-as? Anwa ara weṣṣiɣ sslam yessiweḍ-as? Seg wasmi d-nezzuɣ ad fell-i yeswa di leɛtab d lehmum kul Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Anwa ad mmektiɣ ɛemmi Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi. Ilaq ad ɣenniɣ yiwet taɣect tamecṭuḥt akken ɛemmi Sliman. Asi lxaṭer-nwen akken ma tellam. Ṣaḥa ya lweqt aɣeddar, win i ɣ-yesseṛwan lhemm. Ma neṣber neẓra nenṭer, ma neḥmeq neẓra neḍlem. Ur d aɣ-yenfiɛ ma nehder, yenfiɛ ma nessusem. Kul yum fell-aɣ d aḥebber, amek akken ara nexdem? Lweqt-nni n zik yebda, kulci itteddu s leḥmeq. Lqum ibeddel ṣṣifa, akken i s-nexdem neɛweq. Kulci itteddu s lḥirfa, yedum ula di nnefɛa, nneɛma ɣer-s di leswaq, akken lweqt aɣeddar. Ṣaḥa ya lweqt aɣeddar, win i ɣ-yesseṛwan lhemm. Ma neṣber neẓra nenṭer, ma neḥmeq neẓra. Ur nufi ma neḥku, ur yemneɛ ḥedd si lehmum. Lɣerba tugi ad tekfu, teḥkem fell-aɣ d lmeḥkum. La nesseḥsab nrennu, deg uzal la nettargu, deg yiḍ yugi ad yas nnum, akka i d lweqt aɣeddar. Ya lweqt aɣeddar, win i ɣ-yesseṛwan lhemm. Ma neṣber neẓra nenṭer, ma neḥmeq neẓra neḍlem. Ur d aɣ-yenfiɛ ma nehder, ur yenfiɛ ma nessusem. Kul yum fell-aɣ d aḥebber, amek akken ara nexdem? Amenṭas mi ara yeḥṣel, ma tjebdeḍ-t-id ad yenṣel, ma teǧǧiḍ-t mačči ad yekkes. Abuqal mi ara yenɣel, ma trefdeḍ-t s leɛqel, ad tafeḍ ulac deg-s. Akken i mmi-s n laṣel, ɣas yefhem yetɛeqqel, ṣṣaṣa leɛwayeḍ deg-s, ṣṣaṣa leɛwayeḍ. Ɛelm leǧnas yulin, ula d akk igenni, ula d akk ur leḥqen ɣur-s. Nekni neksa amulli, amzun kra ur yelli, ur d-yusan ad aɣ-yelles. Mi nesɛa argaz lɛali, ma ibedd ad t-nesseɣli, ma yesɛa lɛib ad s-nekkes, ma yesɛa lɛib ad t-nekkes, aṭas mi ara yeḥḍer. Ma ẓẓuqid ad yenṣer, ma teddiḍ ma ad yekkes. Abuqal mi ara yenɣel, ma terbeḍ-it s leɛqel. La ɣer Balijan, iḥres iḥay. C'est serré. Et je ne veux pas filmer les gens. Donc j'ai pas le choix que d'être là où je suis. Qerbeɣ à la BAF. Tura, ɛla kulli ḥal, ɛelmeɣ belli llan aṭas dagi n wigad yettɣennin akka. Ad nesɛeddi yiwen qqaren-as Muḥ. Ad kemmleɣ, neɣ? Rnu, rnu. Aɛeṭṭuc. Ad iɣenni, mbeɛd mazal wiyaḍ, ncallah, mazal. Aya Muḥemmed. Aɛeṭṭuc. Aya, aya Gnugu ɣer-aneɣ. Ça va, Dda Ɛziz? Aqi srid, ha? Avec plaisir. Voilà. Fadak cwiya, ha? Voilà. Wa Dda Racid. Wa Dda Racid. Aqi srid, azul i ḥbab-nneɣ. Aqi srid, en direct. Azul. Wigad ḥemmlen, ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Naɛima Salti. Awa tkunverti. Tuɣal-d ar Leqbayel, tuɣal. Ad tkunverti. C'est trop tard. Ad tuɣaleḍ a Dda Racid? Mazal, mazal tuɣal teqṣer. Ok. Ça fait plaisir, Dda Racid, ṣaḥit. Aywa. Azul fell-awen merra akken ma tellam. Inchallah, vous êtes tous bien. Hein? Après le confinement, ẓriɣ ala cakar tettlufayen akk, ẓriɣ. Nqeṣṣer u xlaṣ. Ak Facebook. Ak YouTube, ak YouTube. Ça fait plaisir. Yiwen i yellan. Meḥbus, ma d-hedreɣ. Aql-aɣ di La Chapelle, ya ḥbib. 38 rue de la Chapelle. À Paris 18e. Paris 18e. Zizu Kabyle, azul fell-ak. Mačči yeqwa zzhir, ur ttselleɣ ara. Mais moi, je m'entends pas, ma heddreɣ ur ttselleɣ ara iman-iw. Donc, c'est pas évident, ur zmireɣ ara. Aql-aɣ rue de la Chapelle, 38 rue de la Chapelle. Paris 18e. Asɣar-ik d ameɛwaju. Ur tettṣeggimeḍ. Ur tettṣeggimeḍ. Ay yugi Rebbi ad k-id-yehdu. Omar Kara, tanemmirt a gma, tanemmirt. Ansew. Ad tafeḍ l'ardo ass-agi. D acu ara tafeḍ? Voilà, tajmilt i nerra entre amis i Dda Racid Mesbaḥi. Voilà, tajmilt. Daɣen, nekni d monopoliser la scène. À son tour, il invite tout le monde à chanter. Il a partagé la scène avec les grands. Saḥa Ṭariq, ça va? Amek tiliḍ? Aqi srid, ça va, Dda Ṭariq? Labas, ah. Bak Dda Racid akken d wayem, iɣenna akk Meɛtub, u yettɣenni yid-neɣ. Un grand mais modeste, très modeste. Cfiɣ mazal ttɛeddin fell-ak. Tugiḍ ad tecbuḍ tizyak. D wecraf terriḍ, newweḍ ur tebdiḍ. Yemma-s, yemma-s, minha tbaskran. Iḥemmel teɣras, ruḥ idrimen-is di lkisan. Yemma-s, yemma-s, minha tbaskran. Iḥemmel teɣras, ruḥ idrimen-is di lkisan. Tbeddel fell-as, tbeddel ɣer uxxas, iwata ṣṣifa-s, d ṛṛay-is i d as-igan. Ɛasek ur tecfiḍ, mazal ttɛeddin fell-ak. Teqṣeḍ tugiḍ, tugiḍ ad tecbuḍ tizyak. D wecraf terriḍ, luḍa ur s-tebɣiḍ, luqan ad tebɣiḍ, lɣaci qqen fell-ak. Ufiɣ wass mi yewweḍ uxxam yexṣer. Inna-as yemma-s, mmi-m ha-t d aqemmer. Ɛawaz iruḥ wass mi yewweḍ uxxam yexṣer. Truḥ lɣurfa-s, medden ssarasen-as, ur yeɛqil ṭṭraf-as, akken yugad yal aḍar. Ɛass-ak ur tecfiḍ, mazal la ttɛeddint fell-ak. Aṭas ur tewwiḍ, tugiḍ ad tecbuḍ tizya-k. Lbucra terriḍ, aluḍa ur tt-tebɣiḍ, aluqam ad teqḍiḍ, lɣaci heddren fell-ak. Inna-as yemma-s, mmi-m yelha-d d lxalat. Yeɛceq di tullas, mi yewweḍ uxxam cant-as. Inna-as yemma-s, mmi-m yelha-d d lxalat. Yeɛceq di tullas, mi yewweḍ uxxam cant-as. Akken yeẓra teɛjeb-as, ixeddem fell-as, as-yekkes lfas, mi d as-t-tekfa teǧǧa-t. Ɛass-ak ur tecfiḍ, mazal la ttɛeddint fell-ak. Aṭas ur tufiḍ, tugiḍ ad tecbuḍ tizya-k. D wecraf tenɣiḍ, aluḍa ur tt-tebɣiḍ, aluqam ad teqḍiḍ, lɣaci heddren fell-ak. Inna-as yemma-s, mmi-m yebḍa-d uqerru-s. Leɛmer ẓriɣ kul ass yezga di lǧib-is lmus. Inna-as yemma-s, mmi-m yebḍa-d uqerru-s. Leɛmer ẓriɣ kul ass yezga di lǧib-is lmus. Ur tḥezzem fell-as, ma tesla yiwwas, nɣan-t s rṣas, fell-as Rebbi ad yefk afus. Ɛass-ak ur tecfiḍ, mazal la ttɛeddint fell-ak. Aṭas ur tufiḍ, tugiḍ ad tecbuḍ tizya-k. D wecraf terriḍ, luḍa ur tt-tebɣiḍ, luqam ad teqḍiḍ, lɣaci heddren fell-ak. Tanemmirt, tanemmirt a ccaf. Donc, aql-aɣ di rue de la Chapelle, atmaten, 18e arrondissement. 36. 36 rue de la Chapelle, 18e arrondissement. Wi yebɣan ad d-yasen, c'est un hommage i s-nexdem i Dda Racid Mesbaḥi, entre amis. Et puis, bien sûr, entre amis, c'est ouvert à tout le monde, bien sûr. Mais c'est une idée n gma-tneɣ Salim Bouda, malheureusement, atan deffir chanteur. Nettwali ara syagi. Il a voulu lui rendre un petit hommage. Hassan. Lwennas Mahdi, Saɛid Tamufra, tanemmirt. Ǧamal Mesbaḥi, win dinna i la Chapelle, 36 rue de la Chapelle, 18e arrondissement. Nadine, tanemmirt a gma. Omar Kara, effectivement, ouais. Rachid, un grand et modeste en même temps. Lwennas Meɛtub, la légende. Nag daqi, rue de la Chapelle, 18e arrondissement, 36. Marzaq Haddad, bonne continuation, tanemmirt. Zizou Kabyle Amigo, mennaɣ-ak 25 000 euros. Tanemmirt a Zizou Kabyle. Amin Mat, tanemmirt-nwen, merci mon frère. Xalaf Rachdi, azul fell-ak, merci mon frère, azul. Rachid Ḥemdan, Buḥram, dinna bṣaḥtkum. Akka, on essaie, mon frère. Smeḥt-aneɣ kan, neɣra-d les messages en retard cwiya. Axaṭer ur nezmir ad nehḍer, ttlabaɣ deffir-iw kan, j'entends rien du tout. Je m'entends même pas. Zzit uzemmur, nekk, je suis devenu, t'es devenu un producteur de musique maintenant, tu fais la politique. Non, je suis pas un producteur de musique, ni un politicien, ya ḥbib. Moi, je suis un homme spontané, ma tsuivez les vidéos, je fais tout dans la spontanéité. La musique, le sport, la politique, kullec. Les aventures, la solidarité, kullec. Ddir Ali, tanemmirt a gma. Ala tṣaḥ. Ay, mon frère. Axi, hadi Paris 18e. La Chapelle. 36 rue de la Chapelle. Merci a Zizou, tanemmirt. Mélanie T, merci, merci ma sœur, tanemmirt. Sidi Ɛebdalina. Wagi d Dda Muḥ wagi. Yenna-k winna yiwen n umeddakel-nneɣ, c'est mal filmé. Mačči d mal filmé, ya ḥbib. On respecte l'intimité des gens. Llan widak i yebɣan ad ddun di la vidéo, llan widak ur nebɣi ara ad ddun di la vidéo. Donc, je filme ayen i yaqen ad t-id-filmiɣ. Mačči d tamusni n sin ara nfilmi, nessen ad nkadri u kullec. Ẓriɣ belli tu es curieux, ad teẓreḍ awi yellan, awi ceṭṭḥen. Mais akka. Voilà, il y a des femmes, il y a des gens qui sont venus en famille. Bɣan ad ddun ahat, donc on respecte. Mačči d tamusni n sin ara nfilmi. Aywa. Un, deux, aywa. Aywa. Azul a Maǧid, azul fell-ak. Armada Ara, azul fell-ak, qwan warrac n Friḥa dagi, ha? Llan warrac n Friḥa s waṭas. Ad nsellem fell-as, d'ailleurs, on profite de l'occasion. Nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i l'artiste Deḥmani Belaid. Nessaram-as ḥellu s lɛejlan. Faḍima, Faḍima. Afrag, frag. Ini-as frag. Ad turganiziḍ ad tuɣal ar deffir. Voilà, ameddakel Ɛsali mi d-iheggan tajmilt-agi Dda Racid Meṣbaḥi. Azul Ɛebdellah, azul Bab Lwad, en général. mec, c'est tout. Des fois il est sage, des fois il est fou. Aql-aɣ La Chapelle. Anda la Ḥasan? Anda nella Ḥasan? Anda Ḥasan? Acḥal deg alamagay? L'adresse, anda nella? Anda nella Ḥasan? Efk-asen-d l'adresse i warrac-agi, aṭas i yebɣan ad ruḥen. 38 rue de la Chapelle. La Chapelle. 18e. Voilà. De la Chapelle, 18e. Ah, voilà. Mazal ur d-tɛeddaḍ, Ḥasan? Mazal. Ok, ça fait plaisir. U mazal d-yuɣal Dda Racid? Ah. Normalement, la soirée tettkemmil arma d 2 n ṣṣbeḥ. Arma d 2 n ṣṣbeḥ. Donc, widak iqerben, llan-awen 36, c'est 38, en fait, c'est à côté. Ma tewwḍeḍ 36, ad ɣ-d-tesleḍ. Ad tesleḍ i lberwi. Donc, c'est 38 rue de la Chapelle, 18e. Llan-awen 36, mais 36, c'est à côté, en fait. 38, non, 36. On est à 38. Donc, ad tawḍem ad ɣ-d-tafem. Ḥasan. Mala ad nsellem ɣef Mɛatqa akken ma tella yeqqar. Sellem akk ɣef Lemɛatqin, Lemɛatqin, Lemɛatqat. Ad nsellem ɣef Mɛatqa akken tella, ad taɣez d lxaṭer n gma-tneɣ Ɛebdelkrim Lɛedyan, lxaṭer n Racid, lxaṭer n Ṣafi, lxaṭer n Mmi-s Saɛid. Saɛid, merci. Sidi Ɛli Musa. Lxaṭer Mister Ɛli Musa. Ah, ouais, c'est les gars. Mister Ali Musa. Mister, Sir Ali Musa. Ah, ya Sidi Ali Musa, معليش. Je suis pas raciste, mais j'ai pas l'arabe. Voilà. Allez, la deux. Ah ouais. Mazal, mazal. على كل حال، يعطيكم الصحة. Merci de vos encouragements. يعطيكم الصحة. أسلم إن شاء الله، العواد. هي مازال يسلم إن شاء الله. Le confinement يكفى في العود. ما عندنا ولا les amis، عندنا تصير عندنا شنو؟ نتعرفوا خاطر l'orchestre، خاطر السلطان، خاطر tranquille، صح. يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة كشيني. Voilà. Ur tesseɣniḍ ara. Voilà, Ḥasan Amucas. Abdallah, tanemmirt a gma. Monsieur Babou, tanemmirt, mon frère. Ulman Suhila, tanemmirt. Yasin Tbayli. Yasin Tbayli, nniɣ-awen-d dinna, aql-aɣ au 38 rue de la Chapelle. 38 rue de la Chapelle, à Paris 18e. Azul fell-awen ihi. Aywa. إن شاء الله ينحفظوا. Aywa, aywa. Si. Azul fell-awen. Aywa. عظيمة. Aywa. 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 Ḥakim, tanemmirt Ḥakim Ben Ɛacur, tanemmirt. Aywa. Ad tt-yerzu, mais cṭaḥ, mais malheureusement, zrud ifassen. Aywa. Nɣan-aɣ les tactiles-agi, sunat. عظيمة. هذا كما Ḥasan Amucas. Tajmilt i Dda Racid Meṣbaḥi. Le maestro Rachid Meṣbaḥi, monsieur Rachid Meṣbaḥi. On aimerait bien faire une tajmilt officielle, يعني, à hauteur de son envergure. À défaut, nxeddem-as tajmilt nekkni, tranquille. Parce que yaf-d, nsemɣar iman-is. Yetti akudna, mi leḥwaǧ ad d-yas. On aimerait bien faire une tajmilt à hauteur de son envergure, akken qqaren Dda Racid, simple. Et c'est un jeu en même temps. Thank you. Après, llan kan ad d-ɛeddin. Yiwet, ur nefna Allah ibarek. Farid, Kamal, Aziz, bien sûr. Samira, azul fell-am, c'est magnifique. Kamal Meḥdad. Werraḥ Sliman. Merci pour l'hommage-agi. Tanemmirt i tejmilt-agi s Dda Racid. Nefreḥ aṭas, aṭas yis-k. Nefreḥ Dda Racid. Avec plaisir. Nefreḥ aṭas, aṭas. La convocation. Nekkini mačči d invitation i d-invité. La convoqué, déconvoqué. C'est une convocation i d-iceggeɛ direct. Sifax, en force. Rachid. Sifax Juba, vive Lmatqa. Azul fell-awen, aql-aɣ dagi en force. Imatqa, At Ɛebdi Mumen, Iwaḍiyen, Buɣni, Buzgan, Aqbu, Tubiret, Qbayel en général. Aẓeffun, voilà, tamurt des artistes. En général, yeɛni. Linda Peksa, terwi-tt ay izem. Tanemmirt a tasedda, tanemmirt. D zzbib. D zzbib a mimmi. D zzbib a Linda, d zzbib. Ouais. Qerreb kan a tamurt. Akka d-tedduɣ ciṭṭaḥ quand même, aya. Trebḥeḍ 25 000 euros, axi, akka. Kulci mebruk. 25 000 euros, bṣaḥtek. Bṣaḥtek, a Yusef, bṣaḥ. Acka tabrat-agi tizrawit. Arrac n ṭriḥa, s umata. José Antonio, azul fell-ak. Badr Chanel, azul. Samira, Fort National, ad nsellem fell-asen aṭas. Ad nfares tagnit mi d-udder Fort National, ad s-nɛezzi ttwab Ibrahim Ṭeyyeb, afennan-nneɣ ameqqran, d agrawliw aussi, c'est un grand militant. Ad yeɛfu Rebbi i temɣart n yemma-s. Ad s-nini tanemmirt yinek ɣef wayen akk txedmeḍ. Ad k-iɛezzi ttwab. Bon courage en tant qu'artiste déjà et en tant que militant. Dda Brahim iḥḍer-asent akk. Idir Amaziɣ, azul fell-ak, ad tsellmeɣ fell-ak aṭas, aṭas. Tanemmirt a Dda Racid. Merci beaucoup. Tanemmirt ay izem. Tanemmirt imi teqqimem yid-neɣ ar tura. Ṣṣabu 12, Werdiya 13, mik, mik, mik. Werdiya 13. Azul fell-ak, azul fell-ak. Ça va, azul fell-ak ay izem. Azul fell-ak. Attan xaṭer-ik lḥaṣun, wagi ɣwaṭ, Tanemmirt-nwen. Bon, ad nesteɛfu ciṭṭaḥ, ad nuɣal akka cwiya. Tanemmirt akk wid i d-ikkren. Ad ten-neǧǧ ad d-bedden akk les instruments, ad msefhamen, wa ad iqeṣren, wa yeqqimen. Voilà. Ad ten-neǧǧ ad respirin ciṭṭaḥ daɣen. Ad nuɣal akka cwiya. Naḍima. Naḍima. Ɛziz. Ɛziz, arwaḥ, yalla, arwaḥ. Ad nettkupi ara. Ɛziz. Faṭima. طيب زيزي حسين. طيب زيزي حسين. Akken yuɛza Rebbi, akken yecda Rebbi, ḥif, ay xir. Awal, awal, akken yedda s yiḥif. Nekkni nerwa iḥif, nekkni. Nezmer ad s-yiḥif. Afus i Ccix Racid Ḥasan. Akken yuɛza Rebbi. Asekmel, asekmel. Ɛziz Bubzu. معايا. La Florentine, c'est pas une chaîne qui concerne la musique, c'est une chaîne qui concerne la spontanéité. Un peu de tout. Un peu de solidarité, un peu d'humour, un peu d'écologie, un peu de politique, un peu d'aventure, un peu de sport et un peu de tout. Bien sûr, les belles choses, hein. On partage pas n'importe quoi. Donc, c'est une artiste. Dak lxatem, dak lxatem, fin hiya lli xellatu? تربيت مع بكري في صغري، كانت ليا في الحومة قريبة. غابت وتغير فكري، باش من اليوم تزول هاد الشدة. تربيت مع بكري في صغري، كانت ليا في الحومة قريبة. غابت وتغير فكري، باش من اليوم تزول هاد الشدة. لك الخاتم، لك الخاتم، فين هي منى؟ لك الخاتم، لك الخاتم، فين هي اللي خلاتو؟ لا يا الخاتم، قول لي فين هي؟ لا يا الخاتم، قول لي فين هي؟ فين هي اللي مصباحها الحاتم؟ فين هي اللي تسوي سمحاتك؟ فين هي اللي ما فيك تركاتك؟ لا يا الخاتم، بجهل يا الخاتم، كلمة وحدة وقع عيونك ما طرية. يا الشايعة في الجمال، وخلقك ربي في أحسن ذات، في أحسن ذات. وإنت فيك وهي معدومة مريومة، يا العذراء يا بنت الحومة يا مريومة. يا مريومة ربي يهديك، ربي يهديك، واش من قلب اللي ما يبغيك؟ يا انتي روحي وانا عينيك، يا انا عينيك، يا غورة خدم شمول مريومة، انا اللي ضاوي بنجوم يا مريومة، وصليهم في العشية، ما تدري ما يأتيك الصباح، وفي سحر موت غير الحوية، ابني حياتك مع الملاح. وكون مغتنم ساعة هنية، والدنيا ما هي إلا ميزان، يا ساقي قمرية غير شوية. اسقينا عم فلات الرقيب على حميرة وعلى الزهيرة، الشمس ما مالت إلا المغيب على حميرة وعلى الزهيرة، الشمس ما مالت إلا المغيب. سري سري ما تروح، سري سري ما تروح. Truḥeḍ weḥd-k, truḥeḍ weḥd-k. Semma lhem ar tsellek, lhem ar tsellek. Ay ḥemmleɣ ad k-ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Ay ḥemmleɣ ad k-ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Yella wara d-iɛeddi diɣen. Une petite pause. Une petite pause, ya ḥbab, kima d-ihna, akka cwiya. Une petite pause, semḥet-aɣ kan, ad respirer cwiya les jeunes-agi.